school Aberystwyth. Dwi'n byw yn Bruneian nawr. Dwi'n parhau a studio Masters of Management. Nawr yn UBD, University Bruneian Darussalam. Fairuz in UB, SC, Physical Aberystwyth. Bod Cymraeg yn iaith diddorol a pert I ddysgu. Shumai pawb! Bazilah a dwi, esi brifysgol a Aberystwyth. Studio IC Agriculture. Dwi'n byw yn Brunei nawr. Then view and deny, then hopping Kalistani. Then siarad, cymraeg, achos. My geni, nai, pawb, gymaint. A achos, fi pwer, cariad.